Пирӗн ентеш Питӗрте ӗҫлесе пурӑнакан Максим Егоров Курумыш Приморье тӑрӑхне чупса ҫитнӗ. Кун пирки вӑл хӑйӗн Инстаграмӗнче пӗлтернӗ. Аса илтеретӗп, Максим Питӗртен пӗлтӗр кӑрлач вӗҫӗнче ҫула тухнӑ, вӑл Владивостока чупса ҫитме тӗллев лартнӑ. Унӑн тата 500 ытларах ҫухрӑм юлнӑ. Спортсмен 20 ытла регион хыҫа хӑварнӑ, вӑл шутра Мускав, Чулхула облаҫӗсем, Чӑваш Ен, Тутар, Пушкӑрт республикисем, Челябинск тӑрӑхӗ, Бурят республики тата ытти те. Максим 30 ҫулта вӑл Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑсталӑхне туптанӑ. Тӑтӑшах тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ, пӗрремӗш вӑрӑм дистанцие 16 ҫулта парӑнтарнӑ. Халӗ вӑл Питӗрти пӗр компанире инженер-механикра тӑрӑшать. Марафон чупма вӑл ятарлӑ отпуск илнӗ. Паянхи куна Максим Лучегорск хулинче. Хальхи самантра Приморский край тӑрӑхсене чупса кӗрсе сывлӑх йӗркелех, ним те ыратмасть вроде. Тепӗр 500 ҫухрӑм тӑрса юлчӗ. Икӗ-виҫӗ эрнерен чупса ҫитеп пуль теп те, пӗлмест, мӗнле пулать ӗнтӗ. Пурне те тавтапуҫ. Тӗл пуличчен.